Akuti boma lapanga mistake kutenga ndalama zomachuluka kumafika ndithu 4 billion kumpatsa ndekuti Chihana. Mumpatsiranji ndalama zonsezo inu? Simukuona ndekuti mukuononga zachuma? Ndekuti mukuona kuti iyeyo ndeti asapatsidwe pa bajeti asaonekepo. Ayi zinthu zakezo tatiyeni tithamangire mu newspaper ya Neba, newspaper ya The Daily Times. Amenewotu abwera ndi nkhani apa makamaka pa cover page akutitu fury over the second VP's budget, 4.1 billion allocation wasteful. Office justifies activities. Akutitu mkwiyo tundithudi mkwiyo udzoti anthu kumachita kufufuma mpaka nkhani zake zonena kuti budget ya vice president ito basi mpaka na anthu kukwiya nayo imeneyo. Akuti 4.1 billion yachuluka kwambiri imeneyo kuwononga ndalama kumeneko. Nde office yoti yabweranso nayonso ndikuzatani ndikuzapeza kuti ikuzibhakira office ya vice president achiwiriwo ndekuti Enoch Chihana. What is happening my guy? Ngani tondionena kuti budget itadutsa ndizoti Enoch Chihana ngati second vice president wa dziko lino iwowotu ndizonena kuti apatsidwa ndalama zokwana 4.1 billion Malawi kwacha ku ofesi yawoyo kuti azizigwiritsa ntchito ndalama zimenezozo makamaka mu chaka chino cha 2026-2027 chaka chonse chimenechi akhala agwiritsa ntchito ndalama zimenezo. Ndi fans ina yabwera akuti fans ya accountability kaya kuonesa zonena kuti zinthu zochitika pambalambanda komanso ndalama sizikungonongedwa. Iyayi mukampatse mpaka na 4 billion muganiza bwanji ino ndi pamene popo mukungonongatu ndalamazo sizoyenerera azipangana zochani ndalama zonsezo nkulu ameneyi maene pande kuwononga ndalama budget imene ndi basi paene pande mangopangapo mbwerera zenizeni sizimayenera kukhala zoncho. Ketu kubwira nonso pano amenetu amayankhulira office imeneyi ya vice president achiwiri wa yemwe dzina lake ndi David Gadama anapezeka zonoti wabweratu basi kumakamba zoti iyayi nkhani ndi zonena kuti inde ndalama zoti 4.1 billion yo yaperekedwatu ku office ino koma ndalama isizoti ndekuti ikhala ndiyoti basi kungonongedwa nangiye akakhala ali ndi zochitika zina ndi zina. President akantuma pita ukapange uku zinthu ukapange zotere akapangidwa delegated kodi mukunena kuti azichita oyenda wapasi kodi zizikhala bwanji akufunikira ndithu budget kumene koko nange munazikhala komweko kufunikira ndi kuti malo ogona kaya ndi ma allowance chani zinthu zosiyanasiyana kodi mukuwerengera kumasoti iyeyu paja anatumidwa kuna kuti nazigwira ntchito ndekuti kuchani kumwambela university kuja mukuti umwambela university imene jayi kuti asiyang'anira kuti kuyenda motani kumene kuja kwazichita kuyenda wapasi mesa zifunikira bende kuti ndalama ngatibe vice president amafunikirabe budget ndalama ife tikuiona ngati sizotani sizoti boma lalakwitsa kumpatsa budget imeneyi. Ayi ndithu nkhani zake zoto kukhala zotero kuigawa ndalama yakunena kuti 4.1 billion imeneyoyo ndekuti ndi 4 billion 150 million Malawi kwacha zomwe zochitika kuti 4 billion yo ikhala igwira ntchito zosiyanasiyana ngati mu office yake vice president akamayenda kapita kuti kapanga chani pamene 1 million 150 million yo ndizoti ikhala ndekuti ndi yake iyeyo ngati zina ndi zina zofunikira kunsamalira chani ndalama imene ndimene ikhale igwira ntchito. Anyways my guy, this is what has happened makamaka mu newspaper yathu ya The Daily Times leloli mangofuna ndikambepo zotere ndi chifukwa chimenenso ndabweresera nkhani. What is happening? Chihana uyuyu akanakhala zonoti sanapatsidwe ndalama zochuluka chonchi kapena ndalama zomafika chonchi bweza anthuso atayopeza kuti adzukanso mukunzuza inoke Chihanayo ameneyo ndemo kumusala momweka kumbali simumuwerengera chani pamenepo mistake mafunika mupatse ndithu ndalama chani anthu amenewo omwewa asosalinso kuti chani apapa ampatsa ndalama zija mwayiona eti fans yomwenso kubwera mwalakwitsa mwampatsa ndalama simene mumpatsa ndalama ukhala bwanji so pano munthu uyi agwira ntchito mboma what do you expect my guy kodi nokoma atani mumpatse izi hayi mistake
musampatse mistake iso. Kodi ino ndi chimene anthu akufuna ndi chani kwenikweni? Mufuna iye asapatsidwe ndalama, asapatsidwe ndi kuti no budget asayikidwepo chifukwa whether we like it or not kaya tifuna tisafune iyeyo ndi second vice president akugwira ntchito mboma, akugwira ntchito mboma and akufunikira zonena kuti tani azina ndithu ndithu budget yochoka ndithu kuboma ukoko, chifukwa zachidziwikire kaya ni nduna kaya ni ndani onse anduna aja amapezeka zoti nduna zeze zikulandira ndithu pa budget paja zikulandirapo gawo lawo ndithu. Ndipo mukufuna zonena kuti second vice president asalandirepo gawo lawo. Yeah, of course mwina tikamayang'ana zinthu zonena kuti komatu tili mu nyengo yovuta timayenera tidzisungira ndalama tisamangowononga chani. Yeah, mwina tingamayang'anabe choncho komano ndi kuti notu tinena kuti no vice president watu basi ndi kuti tingo magalimoto awo onse tiyimitse apo china chilichonse chiyime basi azingokhala mu office iro ndi kuti ndi zimene tikuyang'ana. Komabe amafunikira ndithu ndalama zimenezi ndi mova ndi chaka chonse cha 2026 2027 ndikukambatu za masiku ochuluka 300 chakuti days situzo zoti mkatikati mwa ndime mumukhala zotani mukufuna tizizakhalanso pasi ndikumazanena kuti ndalamazo ndi kuti basa amenewo zachepa tiawonjezere budget ija sinagwire tinayika ndalama zochepa tikhaipa sitikambiranaso tiawonjezere ndalama mukufuna tizizakhala zezo. Bwanji ino tingothana nazo pakamodzi ngati pakhale vuto lonena kuti iwo wamwina ndalamazi zikapezeka kuti mwina makeza achuluka kumene koko akugwiritsa ntchito nkupezeka zatsala then ino paja pabwera transparency komanso patriotism ndalama zonse zabwezedwe ndi kuti ku account ya boma. Pamenepo pamene tingazaone zono chaka ichi tinapatsa ndalama zochuluka aditwawa tentizibwezeni tinapatsa ndalama zochuluka tichepese ndi kuti muchaka chinacho chifukwa mtundaona kalipo akulu amene wa ala second vice president. Ndikuona ngati boma silinalakwisa papa despite the fact kunena kuti tili mu nyengo yovuta yonena kuti tizichepesa chani ndalama chani wandiona ngati ndalama imeneyoyo sizoti ndi ndalama yonena kuti mpaka na ndeti zero ikanakhala kuti mwina mwake aijano mwina kaya ndi kuti agwiritsa ntchito kaya mwina kwa miyezi 3 panakakhala mistake koma tukamba that whole year chaka chonse cha mtontho magaya. So let's wish these guys well, right? Our hope ndionena kuti ndalama zomukapatsidwa kumene koko use it wisely kutumikira Malawi osati muzidye mukazidya. I'm telling you inuyo muzakhala ndi kuti inuyo muzakhala ndi ngongole ndife and will come here tizayankhula and muzarona ngati oyipa. So make sure ndalamazo mukuzigwiritsa ntchito moyenerera kutumikira Amalawi mmene zikuyenera zikhalire. And now I just want to say this, vice president athu Enoch Chihana maliro basi tere ukutani misonkhano ndi mafumu kodi apart from that ndi chaniso chimene mukuchita try to be more initiative kubweretsapo zinthu zina za kumalingalira njira zosiyanasiyana zimene mungathe kutumikira dziko limungapange motani. Otherwise tisamakhale kumangoona aya anali kumaliroku ndi kumene konso mamoti apite chani president wanoti anatuma kwa Japi sanatume iwowo chani madrama amenewo. Can you please find something to do? Kaya ndi zotani inuyo mukafuna kukhala ndithu kanda vice president mukafuna mphamvu ndi mphamvu zoti ndi zimenezozo. Can you use it? Do something itu tione pamenepo. Nthawi zina zake sizoyenera kuti muzitodikira zonoti pita mutaleka kupaseni zochita. Nthawi zina mukhoza kukhala basi ndikuphika ma ideas kuti office yanga ino ndingapange zotani kodi nditayesako kumakankhakonso kaya ndikumbali zothana ndikatangalizi ndizizipanga traces zimene zizi ndingapange motani kodi kapena ndizilandira kaya ndikutenga wina wake ma information ina ake amenewo ndekuti tizipanga act on that ndekuti mukazilandira zimene zija muzipitano kwa president aja komatu muziwa chani big mafuna ife ine naona njira yotere titapanga zotere mukuona bwanji ndekuti president uja akuzimagapanga approve kumene good pirani mukapange disiri zimenezo azikhangana kupangani delegate koma after ndekuti inuyo munakhala pasi ndikulingalira kodi ndingapange zotani kuyang'ana kuti kodi pa dziko pa ndichite chomwe chikuperewera basi ndikuyamba kukonza zipe zotokhala ndicho ngati choperewera kodi ndingapange bwanji kuti pamenepo zithikepo. Okay, andeti tipite kwa big man pali nkhani yakuti
Ndimaona ngati apanga motemoto pamene zingathandize iyewo azikapanga approve. So be initiative osamangodikira zoona kuti akupaseni ndekuti ntchito all the time right. Tamatchukumana anyamata inu. Bwanji kodi akuti.